গাইছ মই আজি চিলাপথাৰ আহি আছোঁ ঘৰৰ পৰা ওলাই আহিলোঁ এতিয়া মেইন ৰাস্তাত ৰখি আছোঁ এতিয়া লাহেকৈ গৈ আছোঁ আপোনালোকে চাই থাকক আমি গৈ আছোঁ চাই থাকক চিলাপথাৰ গৈ আছোঁ চিলাপথাৰ মানে এনেকৈ আহিবলৈ মনটো নাছিলে জুবিন দা এনেকুৱা হৈ আছে গম পাইছে তেওঁ মানে হস্পিটেল আহি আছোঁ এতিয়া মাহঁতৰ মানে টেবলেট এটা হৈছিলে এনেকৈ আনিবলৈ গৈ আছোঁ মানে চাই থাকক কেমেৰাটো মই লগৰজনক ধৰিব দিছোঁ মই চলাই আছোঁ যে ধৰিবলৈ বেয়া আছে মানে I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over tracks, this and that, spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas, think I'm okay and last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness, hilarious, you think you're worth my time, you're delirious, mysterious, because you hide behind a fake exterior, inferior, you know I'll always be a bit superior, get off of me, this ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back, I want you to feel free from the chains that last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. সেইটো গাইছ এতিয়া আহি আমি পুকীয়া তিনিআলি পালোহি যিটো নেকি ইয়াতে মানে হস্পিটেলো আছে সৰুকৈ এখন এয়া চিলাপথাৰৰ চিভিল হস্পিটেল পালোহি এইখনে হ'ল চিলাপথাৰৰ চিভিল হস্পিটেলখন ইয়ালৈকে আহিছোঁ মানে টেবলেট নিবলৈ আহিছোঁ এখাটিকে আহিবলগীয়া হ'ল মানে টেবলেট লোৱা হৈ গ'ল এতিয়া ব'লক ঘৰলৈ গৈ আছোঁ গাইজ ভিডিঅ'টো ইমানেই আছিল আকৌ আন এটা ভিডিঅ' লৈ আকৌ লগ পাম এতিয়া বাই